Кундемыштына 2-мше июль гыч ял озанлык перепись кая. Курыкмарий районын уста фермерже. Марий Эл ТВ тыланда эртыше пагытым шарныкта. Марий йӱла рубрика. Сирем документальный кино. 2-мше июль гыч Российыште да Марий Элыштат ял озанлык перепись тӱҥалын. Тиде перепись тӱрлӧ шӧрынан ял озанлыкым авалта. Тудын годым озанлыкым кучышо, фермер, сад-пакчаште тыршыше да озанлык-влакым авалтат. Возгален коштшо-влак ял озанлык нерген тичмаш уверым погат, мыняр мланде уло, мыняр вольыкым ончат. Тачысе кечылан Марий Элыште Марийстат 40 пашаеҥым, 43 инструкторым да 273 переписчикым туныктен. Переписчик-влак чылан ик сынан, канде спецвургем дене улыт. Ял озанлык перепись Российыште лу ий ончыч эртен. Садланак тушто погымо данный тоштемын. Переписьыште чумырымо информацийым ял озанлык нерген тӱрыс сӱретым ышташ кучылтыт. Историйым ончалаш гын, элыштына ял озанлык перепись 2-мшо гана эрта. Тидын деч ончыч специалист-влак ял озанлык шотышто данныйым 2003-мшо ийыште погеныт. Ял озанлык перепись «Село в порядке, страна в достатке» девиз дене эрта. Перепись ик тылзат пеле жап шуйна. Тудо 25 августышто мучашлалтеш. Марийстатын данныйже почеш ял озанлык шотышто налме чыла увер лачак переписьыште гына кучылталтеш. Тудым вес вере шаркалымашлан уголовный мут кучыш уло. Ял озанлык перепись шотышто лекше йодышым шокшо линийыш йыҥгыртен рашемдаш лиеш. Тудо 2-мше июль гыч 25 август марте пашам ышта. Тиде переписьыште ме планшетан компьютерым кучылтына. Вес семынже переписьым ончычсо семынак кагазешат, планшетышкат возена. Марий Эллан ял озанлык переписьым эртараш чылаже 132 планшетан компьютерым ойыреныт. Ял озанлык организаций да кресаньык фермер озанлык-влак шке отчетыштым электрон йӧн дене колтен кертыт. Тидлан мемнан уверым погымо веб-системына уло. Кава йымалсе бизнес. Курыкмарий район Марий Элыште шукертак фермер пашан шочмо кундемжылан шотлалтеш. Тысе калык изинек мланде пашам ышта, вольыкым онча, а кушкын шумек, амалкалче семын шке сомылжым почеш. Тыге тукым гыч тукымыш. Теве Пайскырык вел гыч Зоя Ильина мутлан ынде ятыр ий шорыкым ашна. Тачысе кечылан ӱдырамашын озанлыкыштыже 141 вуй уло. Тиде удмурт орлык, шылан шорык. Но вольыкым ончымаш тиде Ильинмыт ешын тӱшка пашаж гыч ик ужаш гына. Тиде еш тыгак ынде 30 ий утла мланде пашам устан вараҥдара. Фермер пашам ме ӱдырамаш-влак дене почынна. Тунам 15 еҥ лийынна. А 16-мше ийыште ты пашамак ме шке еш дене вораҥдараш тӱҥалынна. Тыге ынде 30 ий фермер пашаште тыршена. Ешемланат келша. Тачысе кечын мланде да вольык паша мемнам пукша. Тачысе кечын Ильинмыт ешын 205 гектар мландыже уло. Тыште нуно шыдаҥым, шӱльым, шожым ӱдат, пареҥгым шындат да, очыни, эн тӱҥжӧ ковыштам коштат. Куштымо пакчасаскам Марий Элыште веле огыл, ӧрдыж кундемлашкат ужалат. Фермер пашаште тӱрлӧ у агротехникым кучылтыт. Мутлан, ковыштам кассете йӧн дене шындат. Тыге ик лакыш ик вож гына логалеш, а тиде йӧн фермер-влаклан утларак сай. Ильинмыт ешын тыршымыжым кугыжанышат ужын да палемдыде коден огыл. 5 ий ончыч нуно 1 500 000 теҥгеаш грантым налыныт. Тиде окса дене фермер-влак у ял озанлык техникым налыныт. Тудо саскан лектышыжым шукемден. А тений пашаче еш пареҥгым аралаш у помещенийым чоҥа. Кызыт ме 15 гектар ковыштам, 40 гектар пареҥгым шынденна, 100 утла гектар мландыште шурным ӱдена. Сай лектышым налаш шагал огыл тыршаш кӱлеш. Ямде продукцийым куш ужалаш вер да йӧн лиеш гын, ончен кушташ неле огыл да кумылат лиеш. Мутлан, шылым кугу партий дене ужален кертына ыле гын, шорыкым тӱжем вуйымат ашнаш лиеш ыле. А теве пакча саскам куштымаште икечат кугу рольым модеш. Тений йӱр шагал гын, ковышта да пареҥгат начаррак кушкыт. Икманаш, кажне пашаште шке сайже да удаже уло, но кеч-куштат тыршаш кӱлеш. Что, дождей не было, капуста не растет вон. Поливать, наверное, надо. Поливать. Пошкудо плантацийыште Эльдушкинмыт еш тырша. Кукшо игече ешартыш пашам луктеш. Шӱкым жапыштыже кӱрын пытарен, ковышташ содор вӱдым шаваш кӱлеш. Вес семын сай саска лектышым от нал. Сергей Ильдушкинын фермер озанлыкшылан улыжат 2 ий. Мланде пашам амалкалче 2015-мше ийыште тӱҥалын. Мӹнь пӹтӓри окрутаем ыльы колхозышты машинӓштӹ. Вара машинӓц увольнялтым, падшим крестьянский хозяйством. Ужам пашкудля занималтыт земляшты, другля занималтыт, и мнят решишим занималта земляшты. Вот падшинам крестьянский фермерский хозяйством 15-й годын уже официально. Вот год уже официально уже ротаем земляшты. Мне не знаю, земля 5 гектар, тачыге чешылеш. Ну, выгодно ли? Ну, наверное, выгодно. Больше пӓшӓжӹ солаштыжы уке. Наверное, лучше земляшты труяш. Ну, все равно, если трует гӹнь земляшты, маня все равно получалтеш. Выгодно мӹнь тумайымаштем. Это сорт лорд посадила. Крупные, красивые, сладкие они. Ну, пока мало еще. Тиде фермер еш ковыштам гына огыл кушта. Кокымшо ий почела пелашыже Софья Ильдушкина мӧрым онча. Тений 300 сотык мланде гыч икмыняр центнер мӧрым поген налаш шона. Тиде фермер озанлыкыштат у технологиян йӧным кучылтыт. Йыраҥым лӱмын ыштыме куэм дене леведыт. Тудо шӱкшудылан кушкаш ок пу. Садлан мӧр плантацийыш тӱрлӧ аярым огыт шыжыкте. Емыж экологий могырым чылт яндар кушкеш. Ильдушкинмыт ончыкыжымат шке озанлыкым вораҥдараш да сай пакча саска лектышым налаш шонат. Тидлан шукерте огыл налме 1 300 000 теҥге грант сай полышым пуа. Урожаем капштам закупают азербайджанцы, тол тиштакен закупают оптом, ну, коклы тонн нӓнгӓт, кымлы тонн бывал нӓнгӓт, ну и туримӓт тонке закупают. И сдают сразу, рассчитывал на месте, мне конечно выгодно сразу. Шошташ нишкатак сразу наргызынок закупаем. Ну, урожай же, тумаем, конечно, нормальным получаешь, но ты юр уке, кукшы земля пишкован, благак ситӓ. Наверное, урожай, конечно, лиеш слабкарак, мӹнь тумайымаштем. Туге гынат ӱшан огеш йом, а кугыжаныш могырым ойырымо окса пашам ышташ кумылым пуа. Марий Элыште кресаньык фермер озанлык-влаклан грантым 2012 ий годсек пуат. Тенийсе грантын кугытшо 42 миллион теҥгешке шуэш. Икмыняр фермер шке миллионат пеле шийвундыжым налын, а кӧн гын ты куандарышытат ончыкыжым вуча. Грантым ойырымо 5 ий жапыште кундемыштына фермер-влакын чотышт тӱжем утлаш шуын. Кузе практика ончыкта, фермер паша ий гыч ийеш йодмашанрак лиеш. Марий Эл ТВ тыланда эртыше пагытым шарныкта. Тачысе программыште ме сӱрем нерген ойлаш тӱҥалына. Марий калыкын кечышот радамыштыже ты жап посна верым налын шога. Кугезына-влак тудым сӱрем арня маныныт. Кызыт калыкна тудын йӱла радамжым тӱрыснек огеш шукто. Туге гынат марий кечышотышто пайремын лӱмжӧ тыгакак аралалт кодын. Тиде пайрем, но ондакше тудо июнь мучаште эртаралтын, но кызыт тудо у стиль дене ойлаш гын, тиде вот 12 июльлан келшен толеш. Христиан пайрем дене тудо пеш чак шога. Сӱрем мут тюрк йылме гыч пурен, тудо кудалыштше манмым ончыкта. Тиде теве мо дене кылдалтын. Кеҥеж рӱдыштӧ мланде ӱмбалне осал вий погына, тудым пытараш кӱлын. Тидым кугезына-влак сӱрем арняште ыштеныт. Нуно сурт гыч, ял гыч осалым поктеныт. Тидлан самырык рвезе-влак имне ӱмбаке шинчын, лупшым але писте тоям налын, ял мучко кудалыштыныт, кычкыркаленыт, пӧртым, саварым перкаленыт. Тидын нерген шымлызе-влакат возен коденыт. Акцорин возен кодымаште, тыгак Евсеевын, Ефремовын, Риттихын возен кодымаште ме ужына. Тиде осалым поктымо йӱла. Вот тыгак нуно возат. Сӱрем ондак кум але вич кече эртаралтын, кок арня ончычын ялыште илыше мастар-влак сӱрем пучым ямдыленыт куэ комыж дене, пуалтен шогеныт. Икманаш, нуно калыклан, вот, посна-посна илем дене илыше калык-влаклан шижтареныт: вашке сӱрем лишемеш, ямдылалт шогыза. Сӱрем арняште ойӧрым чот эскереныт. Кугезына-влакын мутышт почеш пайрем годым тамакым шупшаш, вес йылме дене кутыраш да мутланымаште торжа, осал шомакым кучылташ ок лий улмаш. Тылеч посна сӱрем арняште эше суртышто тул йӱлен. Вес семынже тудым эше кумалтыш тул маныныт. Тудо пайрем арня пытымешке йӧрен огыл. Сӱрем тиде марий калыкын пеш кугу татше. Тыгай тат ышталтеш, кунам кече мланде йыр пӧрдмӧ годым 3-4 июльышто тудо шке корныж гычын кече деч изишак умбакрак корныж дечын лектын шога. Тунам тиде пагытыште чыла осал вий ылыжын, тыгай вийым налын и калыклан, и кушкыллан, вольыклан чыла шотыштат. Тудо шкенжым ончыкташ тиде вий тырша. Сӱрем арняште тӱҥ верым кумалтыш налын шога. Тудым сӱрем кумалтыш маныт. Паша тургым жапыште шочмо калыкна Юмылан пелештен, кинде кушкашлан сай игечым йодеш. Отыш кайыме деч ончыч еҥ-влак пайрем чесым ямдылат. Мелнам кӱэштыт, туарам, ӱячам да моло кочкышым ыштат. Кинде эре кӱшнӧ лийшаш. Ожно калык ойлен, кыдал дечын ӱлыкӧ киндым шындаш, пышташ огеш лий. Санденак кинде ӱстембалне, шӧрлыкышкӧ пыштыме годым кӱшыл полкышто лийын, а кумалаш кайыме годым чыланат киндым кидеш кучен каят. Кумалтышыш кайыме деч ончыч ялысе калык мончаш олта, мушкылт лектын, яндар кап-кылеш ош тувыр-йолашым чия да поро шонымаш дене кӱсотыш каяш ямдылалтеш. Юмылан тӱҥ шотышто шорыкым, тагам, кайыквусым пуат, а кугурак надыр гыч ӱшкыжым палемдаш лиеш. Ожныракше кажне сурт гычын надырым пуэныт. Тунам терген огытыл, тиде улан еш, начаррак илыше еш, чыла еш, чыла еҥ шке кумылжо дене кунар кертын, тунар надырым пыштен. Кызыт, если шоҥго еҥ-шамыч каен огыт керт, то палмыштлан, шке ешыштлан, самырык еҥ-влаклан шкеныштын оксаштым пуэн колтат. А кугу ӱмырым шоҥгылан пуыза, рвезылан пеҥгыде Теве тыгай кӱсле сем почеш палемдыме кечын марий калык кӱсотыш погына. Кугезына-влак ожно кумалтыш годым эре кӱсле дене шоктеныт. Пытартыш ийлаште ты йӱла марий калыкын илышыштыже уэш шке вержым муын. Сӱрем кумалтыш кажне ийын ик семынак лиеш, молан манаш гын тудым ожнысо йӱла почеш эртарат. Кӱсотышто эн ондак юмылан надырым пуэн кумалыт. Тыгодым тӱнямбал серлагыш дечын пиалан еш илышым, шочынава дечын йоча-влаклан тазалыкым, уш-акылым, а Петро юмо деч шурно лектышым да вольык тӱлымым йодын кумалыт. Кумалтыш деч вара чонлан ласкалык шижалтеш. Порылык, шуко еҥым, палме-влакетым ужат, чылан ваш-ваш порым гына тыланен пелештат. А поро, эр юмо, проститеса моло титакнам, сулыкнам, чаманыза, ашныза тиде волгыдо. Йӱла почеш тиде кечын ешыште иктаж-кӧ отышко миен огеш керт гын, тудын йырже яндар вӱдыштӧ шӱялтыме ший оксам пӱтырат да отышко намият. Тыгак онапуэш пӧлек семын солыкым але шовычым кылдат. Юмылан пелештыме деч вара кумалаш толшо-влак чылан пырля шолтымо шылым авызлат, икте-весым пелен кондымо кинде-шинчал дене сийлат. Каласыман, юмылан пуымо вольыкын кӧргыжым, вуйжым да коваштыжым тулышто йӱлалтат. Кумалтыш эртымеке эрлашыжым кечывал деч ончыч ял калык уржа пасушко сӱремым ужаташ погына. Рвезе-влак имне дене лектыт, тушечын нуно вигак пундышан олыкыш сӱремым кудалташ каят. Тиде ик шотшо дене ме манна ала-могай магий, да? Ну, мутлан, мистика мутым кучылтыт, но наукын шинчаж дене ончаш гынат, тыште вот мом палемдыман. Кеч-могай пайрем, тиде кава дене мланде кокласе ваш мутланымаш. Мутлан, волгыдо жап кугемын толеш гын, тидлан айдеме полшышаш. Пычкемыш пагыт кугемын толеш гын, адакат пӱртӱслан тиде пычкемыш пагытым иземдаш полшымаш. Ялыште пуч йӱк шокта, сӱрем арня мучашлалтеш. Эрлашыжым марий калык пашалан пижеш, шудым солаш лектеш. Кызыт тыгай радам тӱрыснек каралалтын кодын огыл, но сӱрем арнян тӱҥ ужашыже кумалтыш тачат ила. Тудым Морко районысо унчо велне ий еда эртарат. Тений сӱрем кумалтыш 12 июльышто лиеш. Тиде студий. Мемнан чыла могычын, шкенан колхозак, тӱрлӧ-тӱрлӧ ял гычын, Корамас гычын, чодыра ял гычын улына. Нуръял Корамас, Малый Корамас и чодыра ял. Вуйжымат пидыктыза, моторын. Вара Кумалме годым марий калык кече ава дечын сай игечым да тӱвыргӧ шурным йодын. Пурам шолтеныт, команмелна, туара, салмамуно дене сийленыт. Сӱрем юмылан ӱшкыжым, кӱдырчӧ юмылан лудым, комбым, тӱня юмылан тагам надыр шотеш пуэныт. Айдемылан неле гын, кӱсотышто кумыл ласкалыкым муэш. Кажне кумалше еш вольык, кайык перкем йодын кертеш. Еш перкелан тӱнямбал юмым, икшыве да тазалык верчын шочынава юмым, сӱрем юмо деч вольык да кинде перкем сӧрвален йодыт. Июль тылзын Марий Элсе Килемар районысо Арде селаште фольклор да этнографий шӱлышан «Кугезе мланде» фестиваль эрта. Тӱрлӧ кундемласе фольклор коллектив-влак шке мастарлыкыштым ончыктат. Тӱҥальым. Кугураклан кугу лийже, изирлан изи лийже, поро лийже, сае лийже, чылалан салам лийже. Тиде весела пайрем кече мучко гӱжлыш. Тиде фестиваль мемнан ялысе муро але фольклор пайремым ушештара. Кудыжо Вильянди ден Таллин олаште эртат. Пайрем чыла марий калыкым иквереш чумыра. Уста мурышо да куштышо коллектив-влак тӱрлӧ районла гыч толыныт. Мыланем йоча коллектив-влак утларак келшышт. Калык пеш шуко, кече пеш пелтен. Тыгай игече марий калыклан келша гын, ме тидлан тунемше огынал да пушеҥге ӱмылеш шылын ончаш вереште. Фестиваль тӱрлӧ ийготан, тӱрлӧ профессиян калыкым иквереш чумыра. Колызо-влакат шке сатуштым темлат, туштак шылым кӱктат ыле. Kohalikku kalja. Тиде пайрем годым мыланем шке кундемысе Вильянди оласе фольклор пайремыште улмемла чучо. Ты пайремым марий калык куанен шарнаш тӱҥалеш. Pidu, mis meenutabki, võiks nii öelda, et kes on Пеш кугу паша ышталтын пайремым эртарашлан. Кугешнем, марий калык шке йӱлажым сайын арален коден. Фестивальын тӱҥ надырже марий калыкын историйжым, йӱлажым арален кодаш. Уна-влак тыштак кинде-шинчалым тамлен кертыныт, тӱрлӧ йӱла модыш дене модыктеныт. Кугезе мланде фестиваль шке кид дене сылне арверым ыштыше мастар-влакым иктыш чумырен. Марий калыкын мастар кидан улмыжым тӱрлӧ сылне тӱр, тодмо воштыр, ний да олым, куэ кумыж гыч арверым ыштымаштат пеш палдырна. Фестивальын тӱҥ шонымашыже — олык марий да курык марий мастар-влакын кидмучаш пашаштым у корныш лукташ. Nüüd me oleme siin niisuguse Ме памаш дене улына. Памаш марий калыкын ик эн яндар пӱртӱс вийже. Памаш вӱд дене шӱргым чывылтат, подылыт, тудын деч илыш вийым налыт. Кӱсотыш тарваныме тат деч ончыч памаш вӱд дене чывылалт лекна. Памаш вӱдым тӱлен налман. А мыйын руш ший оксам уке ыле, евро дене тӱлаш логале. Тек яндар памаш мыланнат пиалым конда. Et olgu siis, toogu see siis meile kõikidele õnne. Марий кундемын ик эн сӧрал, марий йӱлам арален кодышо вершӧрлан Морко районысо Унчо ял шотлалтеш. Ме рото кӱсотышто сӱрем кумалтыш эрта. Тысе калык пушеҥге гоч юмо дене кылым куча. Тумо финн-угор калыкын ик эн пагалыме пушеҥгыжлан шотлалтеш. Тумо шнуй пушеҥге. Садланак карт-влак онапу воктене кумалме йӱлам шуктат. Марий калык тыгай ӱшан дене курым мучко илен. Вес тӱняш кайыше-влак пушеҥгыш савырнен, нунын дене кылым кучат да илаш йӧным пуат манын шонен. Морко кундем, марий шӱлышан кундем, марий койышан кундем, марий йӱлам кучышо кундем, марий калык ваш келшен, марий йӱланам кучен, марий койышнам кучен, келшен илаш тӱҥална шонем. Тӱҥ вуйлатыше, районын вуйлатыше Сергей Харитонович кумыл нӧлталтеш марий калыклан верчын кумалашлан. Если тыгай еҥ мемнан воктене вийым пуэн ышта, марий калыклан тыршыше еҥ, тиде кунам чонлан сай огыл. Мый икымыш гана огыл тышке толам. Ужам, каждый калык шукырак да шукырак погына. Калык вет толеш, тышке сӱрем пайремеш, кумалтышке толеш. Могай гына ӱшан дене. Онаеҥ-влак, кудо мемнан мутым каласат, и тудо илыш пура гын, ме вет вес ийжын уже таум ышташ толна. Кугу онаеҥ шачын, чоныш тургыжлана, мемнан Морко кундемыште тыгай верым, тыгай общиным Илышке пурташ ман, мый таче вот тышкалам ушышкем пыштышым. Мом кертам, мом полшен кертам, тидым, конечно, тоже ышташ тӱҥалам. Кумалтыш йӱлам шуктымо годым семмастар-влак кӱслем кучылтыныт. Тиде кӱсле сем дене пырля ойлымо кумалме шомак-влак Юмо деке вашке миен шуэш манын шотлалтеш. Кӱсле Юмын йӧратыме семӱзгарже улеш. А кеҥеж кечет толын, леве йӱретымат конден, леве йӱретым конден, куштылмат кушташ йӱретымат. Чывыштенат шогаш тӧрланенат шогенат. А тидын нерген чывыштен шогымаште теве вольык перкет илашат чоным тӧрлаштен шогенат теве вольык вачын вольык перкетым дене йывыртен илашланат. Серлагынак шога, йывыртенак шога. Алалма лекын пелештен шогыменнам дене шогыменте сурт вачынат вес вачынтат теве кинде перкетымат йодын пелештен шогена. Теле кечын шырык вачын ӱден кодмо озыметат лийын шоген. А шырык ӱден кодмо озымет теле шатлаван йӱштӧ йымачат осал шатлаван йӱштӧ йымачат аралалтышым луктын шогенат. А шошо кечетат лаштыра бошымат колташ тӱред шогенат. А шошо кечын тӱрлӧ семын тӱрлӧ бумага мучашкенат намен шогалтен. Лишмаш ден кынелза, алал лийже! Tegemist on ju tõsiselt luu... Шижалтеш, марий калык пӱртӱсын вийжылан пеш ӱшана. Моткоч чот сай, тыгай йӧратымаш таче кече мартеат аралалт кодын. Лач тидыжак нуным иктыш чумырен, келшен илаш туныкта. Пырля погынен, ик еш семын ончылно лекше йодышым икте-весылан эҥертен каҥашен шуктат. Шижалтеш, тиде акрет годсо марий калык йӱла. Тошто йӱла мыйымат шонкалаш таратыш. Тышке толмеш мый тыгайым нигуштат ужын омыл. Üritus on selline, see on rahvuslik. Чимарий кумалмашлан 100 ий, очыни. Мый икымше гана улам. Кугу пагалымаш дене тиде кумалмашым ончышым. Мылам чылажат йӧршеш у. Kuigi minu jaoks on see täielik võõras ja esmakordne kogemus osaleda sellisel üritusel. See toidu söömine on nagu selline võõras teema. Шну йотышто кочмашым икымше гана ужынам. Пурлыкым пуымаш мылам ынде раш. Солык да шовыч сакымаш, вольык лум йӱлалтымаш тиде Юмо деке намиен шуктымо дене кылдалтын. Онапу деч сай илышым йодын кумалмашат ынде мыланем раш лие. Пурлык шылым подеш шолтат, шолтымо лем дене Юмылан пелештат, а вара гына тӱшкан авызлаш тӱҥалыт. Пушеҥге укшлашке солык дене шовычым сакат. Кумалме пушеҥгыште солык ден шовыч шуко погына гын, кумалтыш шотеш толмым ончыкта. Вольыкым шӱшкылашат ойырымо еҥлан веле ӱшанат. Кумалше-влак лем ямде лиймеке веле погынат. Кодшо шылым мӧҥгӧ наҥгаят, кумалтышыш миен кертдыме шоҥго-влаклан пуэдат. Пушеҥге шочмо вер — тиде колышо еҥын чонжо илыме верым ончыкта манын шоненыт. Вет айдемын чонжо мланде йымалне ила. Кажне кумалтыш деч вара кӱсото гыч поро кумыл дене каеныт. Марий кумалтыш шочмо калыкнан ик эн шергакан, чоным куандарыше да илышым виктарыше поро йӱла.